Assalamu alaikum. Ó, yián de ekkán duiyan de asé. Video clip or mazé dehá zar de yá. Hodún añára Ruáingga koumor golot fámi, hodún nizor koumi nuksani, hodún nizor koumor córmi, córmindigi, hodún koumor de asé luksani. Héndilla kissú video clip or mazé de asé mamela dehá zar mor báiyain. Ziyán ekkán hotá hoitó mone hoór dui faáñr goríyaré. Honókkán bec hom óile maf gorí diba deriya báiyain. Aiyó tóile báiye ki hoitó saádde, zoldi gorí fúniyaré, añára honó kamiyabir doroza kúli fariyúm né honó. Tóile mor báiyain dui faáñr ma hotá iín hoó zaibou. Ek nombor faáñr óilde Arkanor bútoror Cokto Fattór Killar héçe uwá Ruáingga koumor kissú mosóid modarasa besi hóora, Kuran hádis besi hóora, ítara jolsa gorí goríyaré de asé tamacá zibá goréra, endilla ekkán akéri fainal thaimor mazé ei maruwa ókkolor silsilar mazé kissú hotá hoiyúm, maruwa ókkolor faáñr mazé mosóid modarasa besi hóora, Kuran hádis besi hóora, furan maru, noiya maru, ei Cokto Fattór Killar héçe yá jolsa gorédde yá. Ei jolsa gorédde maruwa ókkolor faáñr ma kissú hotá hoiyúm. Dusára nombor mazé asé hókkor jomaatore, fura Ruáingga koumor thímore jomaatore maitto zar hoódde yá. Terrorist Mog bagi loi miliyaré yá, de asé ki nam, Bangladecor mazé asé de beiman hosa ókkole yá. Ei beiman hosa ókkolor faáñr mazé kissú hotá hoiyúm buli acá gorír mor báiyain. Tóile fúno, ehón Cokto Fattór Killa hoóde héçe fouri dedde bule, enam dedde bule. Toi endilla uggúa thaim solodde thaimot añárar insáf fán duniyair akéri kenarar mazé, duniyair akéri adalotor mazé añárar insáf fán solodde. Hé thaimor mazé añárattú eto boro kúci, ibá gorónnan ki beétor náki nogorónnan beétor óito mor báiyain? Modarasa nogoijjó hén homodde noó, mosóid nogoijjó hén homodde noó, Kuran hádis besi aré naháiyo hén homodde noó. Hoó, zar baf dadaye Kuran hádisore tejarot banaiyé, zar baf dadaye mosóid modarasare tejarot banaiyé, besi kini háiyaré dúha goijjé koum loiyaré, Allar loiyaré dúha goijjé, koum loiyaré dúha goijjé. Híte Allar loi dúha gorí nogorí nofaríbou, koum loi dúha gorí, dúha nogoríyaré nofaríbou. Tohón tolla híyan maná gorómodde noó mor báiyain. Mosóid nobaindó, mosóid nogoijjó, modarasa nogoijjó, tar baade Kuran hádis nobeicco, héen hoi maná gorómodde noó. Ó lekin ei thaim ibár mazé tuáñra ze anondo uwá gorór, ze jolsa ókkol goríyaré tuáñra enam dór hoór, fuaindóre hádiya dór hoór, fouri dór hoór, hádiya hoóde híin ki báiyain? Fouri hoóde híin ki? Hádiya de fouri zodi nodita biliyaré, modarasar fuainde tuáñraré baijjai mari félaito de né? Modarasar fuainde tuáñraré zogorá dito de né? Modarasar fuainde tuáñraré gail di di loraito de né? Modarasar fuaindóre zodi buzá dita, añára endilla jolsa goillé, tabbé ókkole fotú mariyaré Bormar gormentoré dibou, Mog bagiré dibou, hítara ICJ mazé foóñsai dibou. Añára hoçé ítararé jenosaid gorír, ítarar ek ek kúci ókkol gorédde, ítara de asé modarasa ókkol gorédde, fouri dedde, jolsa gorédde, enam dedde, íin soósaiya añára ítararé jenosaid goittám biliyaré, ítara íin gorí faittó né? Añára ítararé nainsáf goittám biliyaré, ítara íin gorí, ham íin gorí faittó né? Tuáñra íin ki hoór añáráre? Duniyaré kiyá bekuf banor? Añáráre kiyá kosúrot felor? Manúic iínottú ekká fusár loi soó saiyá, manúic iínoré ekká soó saiyá. Héen hoilé zar fáñci te háiyo né, zar foot te kuríl maijjó né, zar fun te maijjó né, héen kiyólla gorór maror fuain? Mosóit modarasa besi hoóiya maruwa ókkol, Kuran hádis besi hoóiya maruwa ókkol, zoura ókkol, dase ki nam hoó, e bosór fouri nodita biliyaré, turáre uitará fuainde sel maitto de né, e bosór enam nodita biliyaré, thaim ibár mazé, e bosór e thaim ibár mazé jolsa nogoittá biliyaré, tuáñrar ziyain uggúa uggúa harí nizaitó óiye né? Tuáñrar bóinaindóre harí nizaitó óiye né? E nalaikor fuain, añárar goru dóñc ókkol, goru dóñc ókkol Bangladecór mazé de asé boón kéla de fán, goru dóñcor fuain, eénkel zar fotte kuríl marora, zar funte mara dóilla. Zar funte kiyá maror? Modarasa besi hóora ókkol, mosóit besi hóora ókkol, eé, koum besi hóora ókkol, Kuran hádis besi hóora dalal ókkol, coktor fattór killar maru foñsa ókkol. E foñsa, iín kiyólla gorór, bekuba iín kiyólla gorór? Oinno thaimot añárar bisar nosolodde thaimot, yá oinno aró bosór iín goittá bili guná óito de né? Iín ki forozi ham níki? Fouri don, baade enam don, jolsa gorón, iín forozi ham níki? Eé? Mog suda ókkol, háñlar mogos suda ókkol, házar házar foroz turi zargói de, házar házar sunnot hótom ói zargói de duniyaittí, eé? Házar házar foroz dase dóngco ói zargói de, honó hotá nái. Zobin thík gorí no faros, báca hamin goródde né? E mogos suda ókkol, cottori fattóri killar mogos suda ókkol. Ahol nái? Eçé mundú busi zon mariyaré hótom gorí féler Mog bagiye. Oçé dóri tuáñra uin gorí tamacá gorí dekór. Iín kiyólla gorór? Eé? Háñlar mogos suda ókkol. Mogos suda bekuf ókkol. Oçé rifuji mazé boón kéla der mogos suda ókkole. Eçé cottor fattóri killar héçe de asé fouri der, enam der, jolsa gorér hén hoór. Háñlar goru suda nalaik ókkol. Goru suda nalaik ókkol, tuáñrattú ahol nái? Zar fotte kuríl mariyaré, fura koumoré dóngco gorí dódde, fura koumor kamiyabiré hótom gorí di félodde, fura koumoré de asé ki nam hoó, añçáro dol tole gólai dódde, háñlar goru sudar dhái. Maru foñsa ókkol. Ahol nái? Beakól goru suda ókkol. Ó háñlar goru dóñcor fuain. Boón kéla dóiya goru dóñcor fuain, háñlain goru suda ókkol. Oçé jolsa gorí gorí fouri dór hoóde, enam dór hoóde, cottor fattóri killar goru suda anaçi ókkol. Goru suda anaçi ókkol, tuáñrar ahol ma ki óiye háñlar goru suda ókkol? E ham keéne gorór? Háñlar goru suda ókkol, e tel dhaliyaré oindóra kiyólla dór háñlar goru sudar fuain? Eé? Eddá hottí de asé ki nam hoó boón kéla diyaré, tel dháli di de asé oindóra dór. Ar eddá hottí enam dór bili hoóiyaré, jolsa goríyaré, fouri dór bili hoóiyaré, tel dháli di oindóra dór háñlar goru sudar dhái. Háñlar goru sudar dhái. E latiyar de kilháma be de asé ki nam hoó, duniyaittí koborot zaiba goi de niya. E goru suda ahol loi. Age háiyo de tola. 80 bosór Mog Bormar terrorist ókkole zoóiniyaré mariyaré turáre hótom goijjé de, e ahol iínor zoriya ya. E goru suda iínor zoriya ya. Goru suda iín nogoijjó. Háñlar goru sudar dhái iín nogoijjó. Tóile aiyó bái, iín hotá lamba hotá de asé, gom nolage, hoitóu gom nolage, fúintóu gom nolage. Dusára paáçot zai. Eçé Bangladecór mazé 20-50 bosóra uñíte fori de asé, funidda diyé diya Bangali gundha ókkolore ya. E Bangali gundha ókkolore funidda diyé de asé, hodún de asé, ki nam hoó, Mog Bormar terroristor ejen ókkol naniya, dalal ókkol, foñsa ókkolore ya, beiman ókkol. E beiman ókkol híine Mog bagi terrorist loiyaré, de asé miliyaré, ikká Mundur uttor uikkátti, aró uikkátti, hoó uikkátti, hén hén hókkor jomatoré maitto zar hén goruwa. Hókkor jomatoré maitto zar, zeilla zero point maitto giyé, bura manúic fura di félaiyé, gura fuain fura di félaiyé, Kuran hádis mosóit fura di félaiyé. E nafak beiman ókkole eriya, Bangali gundha zonom ókkole. Tar bade dui kisimma zonomor manúic. Ek to ki Mog Bormar terroristor zonom, ar ek to ki oçá hottí Bangali gundhar zonom. Toi héntolla háles Ruáingaré hámica zulúm goré dé. Bangali gundha loi miliyaré zulúm goré, Mog Bormar terrorist loi miliyaré zulúm goré Ruáinga koumoré. Kiyólla? Zalemor zonom zalem ókkole hámaha bála manúic lof faile ki goré? Zulúm goré, zalemi goré. Héndilla zalemi goríbolla Bangali gundha ókkol loiyaré aiyaré zero pointor mazé hoto boro nuksan, hoto boro beyadobi. Óde ARSA-r hóde asé headquarter, óde eçé hóde hátiyar bana diya hóde. Ki goru sudar fua naçi de honiya? Ki goru suda nalaikor komboktor fua naçi de honiya? Ki hóde? Hóde iín hóde eçé hátiyar ókkol bana diya hóde. Ó mare. Ó Allah, endilla goru suda yó duniyar mazé toiyar óiye de niya? Eén anaçi beyadob zonom, endilla jahel kombokto nalaik e Ruáingar bútore toiyar óiye de niya? Kúb mair háiye, kúb mair háiye. Gañri loi áñçaiye mora ókkol. No buzó? Itará to toma asé gorí hoçé giyé goi. Hítarar kessú gaida maida mazé góli ki hoór? E anaçir fuainde beyadob nalaik ókkole. Óde iín hóde ARSA-ra saiyóya. Iín hóde eçé hóde hátiyar bana diya hóde. Hare afsus. Ki goru suda anaçir fuaya. Ki anaçi foñsaya. Cóñço dóri kuñçi fura di felo, hé? Baade sena hoó 7000 manúic táito. Manúic inor gór gín fura di felailo, mosjid madrasa, Kuran hádis fura di felailo, bura bara manúic fura di felailo. E beiman foñsa, Bangali gundhar zonom ókkole, e Mog Borma terroristor zonom ókkole. Hiyar baade Laldiya, Kerodiya, Tutardiya, héçe yó itarar hóbor faile zaiyaré maitto za. Héçe yó ódode mori aiyé. Eçé zen zero point zendilla moriyaré hótom óiye, oçó mori aiyé ódode. Abar dóri Mog Borma terroristoré hodún bese. Military counciloré hodún bese. Híin ó more. E Bangali gundhar zonom de asé beiman foñsa ókkole ya. Baade Mog Borma terroristor zonom ókkole. Amoto Mog bagiré hodún bese. Híin ó more. Kiyólla Ruáinga koumor bútore goru suda ókkol beci de. Siyasot sára goru suda beci de. Háñzoinna bát hái, biínna forai fele. Cóndilla goru suda ókkolore zikká faikká marer deri. Mogore beci hom marer, Mog bagire. Military bagire beci ere hom marer. To uitarati hono ehsas nor. Am public oti hono ehsas nor. Kiyólla? Iman solob ói giyé goi, himmot giyé goi, jozba nai. No buzó? Tóile gairot nai. Bonnat dóilla, cóorot dóilla hono giyé goi. Zetti fai hétti marer dua. Fisotti faileo marer, muúnti faileo marer. Marer de hone? E Bangladec mazé de asé Bangali gundhar zonom. Party goríya beiman Mog Borma terroristor agent dalal ókkol nai. E ítara marer de. Koumottú hono ehsas nor. Saiya, kiyólla? Koumor ahól, cóoror ahól tina borbad giyé goi. Bonnor ahól goru sudar átot giyé goi. Siyomata ek fúça buzí no fare, hók adde batel forók gorí no fare. Yurop Amerikat ade maru ókkol aile mottor, hítar hotá fúni a óiyaré uñte uri fúnit zai boi táke. Fundor horgán tuli di mar bili hoi boi táke. No buzó? Sendilla uitara Yurop Amerikat ade hítara e fura koum ibáre ki banaiye? Tejarot banaiye. Tejarot banai, uore uore matá matá hai mari, leidar ó tará kualar, koumore besi uñth gorí fun mari deddo tará. Kiyólla? Koumor ahól, cóoror ahól tina borbad giyé goi. Ibá hon maru, ibá hon anaçir fua, ite ki hoito, ki hoódde, héen hoi sáçai dóri mari no féluwa. Sáçai dóri are hát theng dóri musuri bañdí felaito, e koumore ine bekuf banai no faitto. Koumor leidar ó kualai no faitto, koumore tejarot banai, endilla gorí uñth gorí háiyo no faitto. Mane, ar koumor bútore endilla nattefak, entecár, ei mamela ibá no óito. Tóile aijja endilla dalal ókkole ki gorá dóijje? E maru, katel, kidnap goróiya, dhahaiti goróiya, zena goróiya, nicá goróiya, WY goróiya, Bangali gunda fulicoré gúc adde ricót di diyaré fuñi diya de óiya. Maru ókkol Borma, Mog Borma terrorist or agent maru ókkole bóle hókkor jomatoré maitto zar, mor báiyain. Foran diyan gora foribo ítarattí. Añí ekkán hotá hoóir, onorá gom gorí mani loiyó, zani loiyó, fúni loiyó. Ekkán Bangla gundar héçe eri aiccó, ar ekkán loi goilló. Kiyólla, tuáñrar koborostán bonibo bezinilla. Zodi uggúa maincé tuáñre kissú no goré, tuñí zodi híbare bilgúa maitto zoódde óile, gaar bole, Bangali gundar zasé ki nam hoó gaar bole, Bangali gundar bol loi, Mog Borma terrorist or bol loi, tuñí zodi manúic íbare maitto zoódde óile, manúic íba hár thaim bukot di boi no táibo. Tui zaibar age íba redi ói, zettí zor, toré héçe koborostán banai dibo. Yián mani lois. Tohón tolla foran diyan óile zais. Ekkán foran Bangladecót eri zais, ar ekkán foran loiyaré hókkor jomatoré maitto zais. Zai cáhá zana tóile, aijjó zehón ahol goru sudar óigiyoi, cóoror ahol zehón óigiyoi goi, yá yó zai cá. Uggúa manúic boóriye, tui bola zuri zuri maitto zoódde óile tui zalem. Manúic íba mozulum. Mozulumor sáñte Allah hoódde añár wada, mozulumor sáñte Allar nusúrot. Allah hoódde. Zalemor sáñte Allar honó nusúrot nái, zalemor sáñte Allar laánot. Hotá buzón niya? Mog Borma terrorist or agent, Bangali gundar agent, zalem, katel, beiman ókkol hotá fúnon né? Zalemor uore Allar laánot, mozulumor sáñte Allar modotor nusúrotor wada. Faribi fán laán né? Hé, tohón tolla moot no aibar agottí Allah hoódde mootor toiyari gorí ai. Mootor toiyari híin goródde né, muúminoré maitto zoódde né? Honó hálotot no faribi. Honó hálotot no faribi. Mog Borma terrorist beggín loi zai cá, Bangali gunda beggín loi zai cá. Koborostán boni aibi de. Koborostán bonibo de tor. E Bangali gundar zonom, beiman fosá ókkol, Mog Borma terrorist or zonom, beiman fosá ókkol, zeéndilla 50 bosór foijjonto nizor koumoré dúha diyaré dóngco gorí, dase ki nam hoó, eé? Hótom gorí félaiyós. Sar mettino tor mootor honó biccác nái. Zibá goijjós 50 bosór mula, híba maincé yad foórai no féle. Yad asé, yad asé. Zedin zero point hótom goijjós, sédin tor uore kotol foros óiye de yián mani lois. Zai cá asé na tui? Zai cá tui, ARSA re maitto zai cá, hókkor jomatoré, ki hálotot yián tor koborostán bone ne no bone, tui estehára goríyaré za. Sudir dhaháitor fuain beimanor zonom ókkol. Ze kaferor sáñte teyó kafer. Añára hoóde Mog Borma terrorist loi hoóde uggúa, eé? Zai cá. Foran ekkán Bangali gundaré eribbi né, ar ekkán Mog Borma terrorist loi zai cá. Zaile buzibi diri. Tóile mor báiyain, Allar modot har uore ze, muúminor sáñte Allar modot, mozulumor sáñte Allar modot. Ze maincé fañs ottó nomazoré hontoma kaza no goré, héndilla bála maincór uore Allar modotor nosrotor wada. Mujahidor uore Allah tabarak wa taalar kamel nosrot modot. Tohón tolla bili mor báiyain, fukor mura fosín giyé en hoilé biccác zaiba. Bura manúic honó ottór mazé bála ói giyé goi, en hoilé biccác no zaiba. Iín hádisor hotá mone rakó modde, itará 50 bosór óiye koumoré mariyaré, dóngco goríyaré, koum ibáre, Rohingya koumoré tejarot banai, sífuare banaiyaré, dóngco gorí félaiye de Mog Borma terroristor ejen boniyaré, Bangali gundar ejen boniyaré, itaráre zeddúr lot fai eddúror mazé sára sáraiyaré kotol gorí duniyaittí azai felo mor muhtaram báiyain, becá-becí faida táiba.